Şandî şima weş bo temaşekerdoyê ercayê ma, bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranên Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi birêz mamosta Yusuf Ziya Döger o. Mamosta ti xêr amê, sarê şima ser amê. Xêr mîyan de, şewê şima weş o. Belê, temaşekerdeyê ercayê ma no bername de sekî şima, yanî afîş de zî dî, pîyameyîşê Lozan ser o vinderê. Lozana ver rewşê Kurdan, Kurdistan sinî bî, roşan Lozan de Kurdan çi kerd vîn, mehneyê Lozan, yanî pîyameyîşê Lozan semedê Kurdana çi yo, o Lozan de çi madde bî, belkî mesela Musul ser o zî ma binê vinderê. O temaşekerdeyê ercayê sekî şima zanî, 29 aşmê Hezîran 1925 de Şêx Seîd û embazî ey Diyarbekir de amê dardkerdiş, amê aliqnayîş. Ma bi no munasebet heme şehîdanê Kurdistan û taybetî zî Şêx Seîd û embazanê ey yad kenî. Homa rehmê xo ci rê bikiro, cayê înan cennet bo, wa mîyanê gul û gulîstan de bî. Temaşekerdeyê ercayê ma va pîyameyîşê Lozan, pîyameyîşê Lozan 24 aşmê, yanî Temmuz, na aşma ge ma têde yê, bajarê Îsvîçre Lozan de virazîyayê. Yo per de dewlet Tirkîye bî, pero bîn de Îngiltere, Fransa, Îtalya, Japonya, Yunanistan û çend dewletî bîn bî. Bi na pîyameyîş Cumhurîyetî Tirkîye, yanî mîyanê miletan de hukmetî Anqara ame qebulkerdiş, yanî bi meşrû, xo heme, yanî qoxo gird iz nayê ser o bi. Gelo hukmetî Îstanbul meşrû yo, an ê Anqara meşrû yo? Bi na no pîyameyîş Anqara meşrûyetê xo da qebulkerden û dewletê, yanî Tirkîye îlan kerd. Belê, mamosta, ma çira dest pê bikerê? Yanî wazenî ma verî Lozan ra dest pê bikerê. Ti zanî, herbî dinya ê yewin Împaratorîya Osmanîya, Osmanî kerd vîn. O nayê ser o yo pîyameyîş virazîya, Mondros Ateşkes Antlaşması dibêjin, yanî adirbirnayîşê Mondros. Bi no çî pîyameyîş, yanî Îngilîzan Îstanbul girot, Fransiz ame heta Urfa, Antep, pero bîn ra, yanî Îtalya waşt îta ra tay barê xo bigîri. O çî diz ma vacî, wextî vanê Anadolî, Anadolî û Kurdistan zî yena yo hereket dest çi kerd. Wazirê na herekete got vun hereketa, yanî tay vun hereketê Kemalîstun, tay vun Kuwayî Millîye, binatê alaqay înan û Kurdan ser o ma binê vinderê. Yanî wextko Mustafa Kemal ame Anadolî, Erzurum de, Sivas de kongre viraşt, îta de, yanî dest çi kerd yo hereket, yanî awan kerd ku ma vac yo cumhurîyeto newe belkî ronî, tewrê Kurdan sinîn bi. Yanî alaqay înan û Kurdan sinîn bi, Kurdan çi tewir nîşan da verba na hereket? Belê, şewê şima weş o, ay gueşdarî ma kên cir silam hurmet keno. Tabî meselê Lozan wexto merdim ser qal biker, gere vêrgî ra merdim dest pê ker ki bîyer ki Lozan, heta bîyer Lozan se bîyo, se nîbîyo. Ay binê bîyer werte ki merdim bizon Lozan id çi omo werte, çi nîyomo werte. Ay ser ma gene o qedre qal bik. Meselê Lozan ser wext zi ma pencerê Kirdon ra ma bon tera, gere 1916 id tehcîr Kirdo ser ma viner verco. 1916 id, yanî 16 id, Serhat ra 1 milyon Kird omo surgunkerdiş, bad qirkerdiş Ermenîyona. Bad qirkerdiş Ermenîyona yo ser baco, Îttihat Terakî, yanî Osmanlı veya Jon Türk, yanî kom ju ti nomi non pa pan, tenî sonuçta baco wextî ma ome yên rasên Tirk, dewletê Tirko, Türkiye Cumhuriyeti. Ayno yo peyam viraşt, Serhat ra Kird surgun ke, surgunkerdiş Kirdo zî enqede ra, yanî şima don arî, itya ra don arî, Diyarbekir ser, Urfa ser, an hetona Adana, Adana ra kêm vila. Û peyam yine di yo çiko ecayîb est. Von kî, yanî şima asla ve asla Kirdo bin xêt nişrawên. Yanî u wext bin xêt nîb gerçî, mesela erd Sûrîye, êr kî ma von erd Sûrîye. Yanî uca şima nişrawên, şima şirawên Anadolu, yanî Ege, Trakya, İç Anadolu, u çevre şima şirawên ci. 1 milyon Kird Serhat ra, yanî Qers ra dest pê ker, Vuon ra, cuerd hetona Çolîg. Yanî hetona rasen Çolîg, 1 milyon Kird surgun bîyo. Tabî qeyd zaf çin yo, ama Celal Temel ay ser yo xebat kerda. Xebatê Celal Temel id enay ma vînên kî ay zê surgun bî, hîrina di qir bî cehdona. Hîrina di cehdona qir bî. Ay yo mend, ay iz kê vila, yanî Anatolya kê vila her ju şirawit yo ca. Peki mane enay çine wa? Mane enay ina wa. Yanî ke durum zê Osmanlı ho tedi zaten herb bir cihonî û verîn dewom ken. U ara durum yin zaten yi durum xu zon. Kurdistan id Ermenî zaten qir kê çî kerd. Nufus Kirdo Kurdistan id gerên kêm kerê ke siba ecnebî dewlet bîn mesele Kirdo ser yin ir yo çî nîvirazê. Yanî kî nîyet yin ena o kî sibay u qedera yo gurî virazîya, bêrê ma nufus omarên, ma hêjmar kên, wext kom zîyed o, kom tay o. Tabî Serhat ra özellikle 1 milyon Kird surgunkerdiş Kirdo, yanî uca bîyo vila, bîyo xirabe. Mesela mi tabî mesela dew ma z ay ra nasîb xo guret. Baco ayno zê surgun kê aynona yo emê babî mi, mi dî bi şexsen. Mesela vatên ki ma von navêr ok, wevêr ok, okê çem Muratî, hê Çolîg ser mesela, ma von jê, ma von wevêr ok. Vatên wevêr oka 250 kî ma dewî ma têna bî. Mesela el aniz dew ma 30 kî wa. Yanî el an hemo 30 kî wa. Evet. Yanî düşmüş bi ay 250 kî sebî, demek ay hemi surgun kê, aynona ço nîmend. Qir bî veya ay zê mendîz nîeşkê tepî agêrê bêrê. Yanî yo mesela ena wa. Mesela bînî zaten herb cihonîd Osmanlı, tarîf Rusya, Rusya û Osmanlı herb kerd vîn Almano, herb kerd vîn, pardon, tarîf Rusya ne, tarîf Almanya, belê, çi wazeno, bivorînê xo wazeno, mi tertîmê ona. Almanon û Osmanlı herb kerd vîn. Wexta herb kerd vîn, tabî ay zê herb dest guret, herb çi guret xo dest, aynî Fransız a, Îngilîz o, bîno, ay bîno. Çi, Mondros yo çi da, îmzakerdiş pê Osmanlı. Belê. Mesela o Mondros id o îmzakerdiş yin id, o çi yin id, peyamê yin id, mesela uca ez von çaw ku kom zîyed o, yanî muxtarîyet gere, nîhayetinde gere yo muxtarîyetê yin biv. Mesela enay ra ma bon tîya ra, Tirko vercû ra enay ferq kerdib, Serhat, özellikle Serhat kerdib veng. Serhat kerdib veng. O zaten Diyarbekir ra cêr, bad Mîr Bedirxan ra zaten bölge ra, yanî nomeyî îz vatî Kürdistan Eyaleti. Yanî uca yo çî nîdîn, ama Serhat id yo problem dîn, a dehwa ra Serhat kerdib veng. Ke Mondros id, tabî dest ling Osmanlı ome girdayîş. Ome girdayîş. Tabî Îngilîzo dest ling xwu şetî şî Îstanbul guret. O arid Kemal, yanî tabî tarîxi te çî yên vatiş, o qede veya o qede nî, aye ma zaf muhîm nî, ama şin pê yo gemî şin Samsun. Ya çî von, von padîşeh şirawit, vat şu uca yo kombîyayîş viraz, çî viraz ki wa milet destek bi ma. Tek iz von, von nê, von Îngilîzo bîzatî şirawitiv. Ay bîn von, von nê şu. Yanî belê belge Îngilîzun est, heta yo kaset est, yanî yo mesul Îngilîzan qisey ken. Yanî uca de name 22, 23 tenon estê. Îngilîzan musade daw, yanî bi musade Îngilîzan Mustafa Kemal, yanî şiyo Samsun, heta vanê, heta Samsun yo gemîyê Îngilîzan taqîb kerda, yanî querî kerdo. Yanî padîşah sê mufetîşî ordî xwu ra şawit. Temam padîşah vazîfe daw ci sê mufetîşî ordî şawit, ama bi musade Îngilîzan yanî şawîyawo. Yanî tabî Îngilîz o dönem Îstanbul paytext Osmanlı zaten guret bin dest xwu. Yanî bir çiko bir yin bir yer kerdiş herhalde zaten mümkün nîyo, namümkün. A dehwa ra etya zaf problem nîyo ama problem ino, Kemal wextî yen Samsun, Samsuna pê kuen cehde, Havza, baco Amasya, Erzurum, Sivas. Ay dêr berona mesela tek kombîyayîşo virazen, ay kombîyayîşo bi raştî yanî Kirdo yo têkilîya ke xurt nîvirazen. Ya Kirdî zaf qayîl nî zaten aslında Kemal dir wirzê wir rûnişê ro. Kird daha zaf paytext dir qayîl wirzê wir rûnişê ro. Yanî o dönem pîl Kirdo, eşîret, lîder eşîret Kirdo daha zaf qayîl paytext dir wirzê wir rûnişê ro. A dehwa ra zaf Mustafa Kemal nîguret nazarê dîqat xo. Zaf iz têkilî nîviraşta. Mesela çend temsîlcî şî Erzurum. Bacî wextê Erzurum ra vejyen şin Sivas, o wext Malatya mutasarrifi Emîn Elî Bedirxan. Emîn Elî Bedirxan. Emîn Elî Bedirxan o Walî Elezîz, Galip Paşa. Elî Galip Paşa. Ay xwu bînatid yo çi virazên, aslında niyet yin kombîyayîş, berzê kombîyayîş Sivas ser. Berzê kombîyayîş Sivas ser. Yanî têkilê Mustafa Kemal yo Kirdo etya diz ma, qedo ma onîn tera çin ya. Ancak têkilê Kemal yo tek eşîreto esta. Mesela, enyona yo çi, Kolîk id, yanî Semsûr id, çi, en Mîr Bedir Axa. Bedir Axa. Bedir Axa, Mîr Bedir Axa, o tek Elewî vernî Emîn Bedirxan yo Elî Galip kî. Mesela ma ki, yanî yo faraza ma vaj, Emîn Elî Bedirxan o Elî Galip kombîyayîş Sivas vila kerde. Êr tarîx enqede nîyomên nuştiş. Tarîx. Yanî her kes vûn ama hêna zaf, tabî her kes vûn ama Almanûn de bîyo sê vatê verînan, vanê tarîx înan kî qezenc kerdo ê nusenî. Yanî ez ayê vono. Yanî tarîxê ay zê qazanç kên ay bên qahraman, ay zê kên vîn bên xayîn. Tabî yanî etya de mesela ena, Kemal herhalde ena mesela xwu vîra nîkerda. Yanî mesele kombîyayîş Sivas xwu vîra nîkerda. Wext zi omo Ankara, tabî heta lingî erd gurêt, uca pê gêro a Kirdo ser. Eke Sivas ra pê u ara yo Wilson prensîbî est. Yanî Başkan Amerîka çend heb yo peyam do viraşte, çend madde est. Ay maddona yo zî von komjo memleket id, komjo milet zaf a, uca heq yino dewletî, gere xwu rê yo dewlet ava kerê. Mesela uca ra Mustafa Kemalo yî bad kombîyayîş Sivas yo bad, wext şin Ankara, verco enay von. Von en memleket ê Kirdon û Tirko pîya wo. Yanî ve uca ra dest kên pê. Aslında en vatiş id, yanî xap çita wa ma bon tera, xap ena wa, Wilson, prensîbon Wilson wa dewrî nîkuye. Van prensîp Wilson dewrî nîkuye. Ayno ser reyê xwu ra bidê kişt. Yanî nîyetîn awo kî bacone zaten enet kuen werti. A dehwa ra meclis verîn id, 1920 id, wextê meclis yen pîser. Mesela uca de von Kürdistan mensubu, mebusu, von Kürdistan, yanî von Kird, heq Kirdo. Heta 1922 de yo kombîyayîş meclisi, tek mesele Kirdo ser yo kombîyayîş bi, heta tek madde qebul kerd. Mesela muxtarîyet omo qebul kerdiş, çi omo qebul kerdiş, ma ayê mesele pê çar wext mi nuştî, ma ayê mesela uca u kitab id tek teferruat aynon nuşt. Eke enay ra ma onîn tera, yanî Kemal qarşî duwelî ecnebîyon geren ki lingê xwu erd ser saxlem ruan. Lingê xwu erd ser saxlem ruan. A dehwa ra hetona Lozan, hetona Lozan, yanî vatiş eno, ena dewlet pê Kirdon û pê Tirko pîya bîya ava, omîya avakerdiş. A dehwa ra bînatê ma de mesele Tirkî û Kirdî veya Tirk û Kird diye yo mesele çin ya. Yanî enay heta Lozan in qedir o. Yanî îta de ez wazena çend, yanî qalûn vacî, yanî ez moderator a. Ama heq mi est herhalde çend qalûn vacî. Yanî semedê kongreyan a, yanî kongreyî niha mîyanê Kurdan de zî zaf yeno vatiş ke îşte Mustafa Kemal hêver Kurdistan ra dest kerd, îşte Erzurum de kongre viraşta, îşte wext Kurdun û Tirkan pîya, yanî herb kerd, pîya verba emperyalîstan vindertî. Nê çî zaf yenê qiseykerdiş. Nayê ser o wazen çend qalan vacî, yanî kongre Erzurum de van, sego vanê o qede Kurd çinî. Yanî yo Şêx Nazim esto, temsîlkarê Erzincan o, o wenî Kurd o. Musa Beg esto, ama Musa Beg nişîyo kongre, yanî nameyê esto ama nişîyo kongre. Yanî ê ku temsîlkarê Kurdistan nê, sey temsîlkarê Kurdistan yenê hesibnayîş, ê memurî dewletê, yanî ma vac walî Bitlîs o, walî vano, ma vac müdürê emniyet ê vano, ya da yanî memur dewlet o, uca de sey temsîlkar Kurdan şîyo uca. Ma vac ewro walîyê Xarpêt ya da reîs beledîyeyê Xarpêt sey temsîlkarî Kurdan şîyero yo ca, vac ez Kurdan temsîl kena. Halbukî temsîlkarî dewlet o. Yanî na yo o Sivas de zî hema hema qet temsîlkarî Kurdan çinî. Ancî zî Musa Beg amo dawetkerdiş, la nişîyo, yanî Musa Beg nişîyo, hem zî verba Musa Beg tay çîyê înan Kemalîstan ê negatîf zî estî. Vato îşte, yanî, welhasil nişîyo. Yanî Amasya de mesela tamamî behsê temas, tamamî Amasya kenî, pîyameyîşê Amasya kenî. Amasya de Kurdan ser o amo qiseykerdiş, vanê îşte heqê Kurdan yenê dîyayîş falan, ama Amasya de Kurd muhatap nîyî. Yanî miratê çîyo, yanî hukûmet Îstanbul o, Mustafa Kemal de, yanî ya da Kuwayê Millîye de yo çîyo, yo pîyameyîş o ya da yo qalkerdiş o. Yo, yanî Kurd muhatap nîyî. Yanî ez wazena nayê vacî, Mustafa Kemal, sege yanî tu va, zaf yanî Kurd muhatap nigirot. Kurd zaf û zaf û zaf dîqat kerd go Kurd sê özne mîyerî werte. Yanî Kurd sê xwu bi namê xwu mîyerî werte. Yanî o rid ra qet yo rêxistinê Kurdan de mesela alaqa rue nino. O wext Kurdistan Tealî Cemîyetî esto, xwu wexto newe amo, çi, amo Sîvasa pê heme rêxistinî Kurdan ê Kurdistan qefilnayî. O wext şubeyê Kurdistan Tealî Cemîyetî Diyarbekir de bî, Xarpêt de bî, Bîtlîs de bî, zaf cawan de şubeyê Kurdistan Tealî Cemîyetî bî, heme qefilnayî. Yanî qet rewşenbiranê Kurdan de alaqa rue nînaya, qet rêxistinanê Kurdan de alaqa rue nînaya. Yanî niwaşto Kurdan sey özne muhatap bigîro û engel bîyo ke Kurd, yanî dinya sey özne, bi nomê xwu ya, yanî bêrî muhatap girewtiş. O mesela, yanî meclîsê çi, meclîsê Ankara, yanî a wext ma vac, mebus Lazîstan iz bî. Yanî Kurdistan iz sey yo mintiqayê Osmanlîyan yanî nîşan de o. Ne ki yanî sey yo welat uca de yo milet esta, o qede nîye. Ma Lazîstan, Karadeniz ra vat Lazîstan, îşte, çi, cayê Kurdistan ra vat Kurdistan. Tabî a wext Kurdistan nêamêne înkar kerdene. Osmanlîyan falan Kurdistan înkar nêkerdêne. O rid ra no normal o. Mesela qirkerdiş Kurdan ser wazena yo qal vaco, qal bidî to. Yo xebatê çi esta? Fuat Dindar, yanî ez her wext vana ama yanî heq keno. No kitab çi, Türkiye Cumhuriyeti'nin Şifreleri. Yanî uca de behs keno ke 1900 ra nat yo rêxistin, yanî Tirkîye de muhacîran nizam çi, yanî numeyê muhacîrûn, yanî herhalde Tirkîye muhacirleri yerleştirme şey dairesi falan. Ay a wext yo xebat kerda, yanî heme çerçeveyê dewletê Osmanlî de kam ca, kam esto, kam milet esta, kam dîn ra însan estî, o qede yo xebat kerda, yo demografîk xebat. Yanî a wext ra, yanî hazirê xwu dînî ki yo netew dewlet ronî, o rid ra, a wext ra zaynaynî kamca Kurd cuyenî û o qirkerdişê 1900, o surgînê 1916 iz çî ine yo, yanî dewamê ine yo. Wayê Fuat Dundar, Halide Dundar, ez yanî nas kena, yo cinîya Kurdan zaf aktîf ib, nê rojan şî rehmet, ma ê rê zî îta de yanî rehmet wazenî, ma sawir bido malbatê yê. Na, belê, belkî kerd derg, ma wazit bi kilmkî Sewr ser o vindire, Lozan ra ver Sewr, yanî pîyameyişê Sewr viraze, 1920 de, ma aşmê Tebax de. Seke ti zûn îta de hîrê madde est, yanî ay madde hemen hemen sey ay prensîbûn Wilson ra gêrîya. Yanî Sewr yena çi mehne û çira ma vac Sewr, yanî nikot, nime tatbîq kerdiş. Tabî Sewr bi Osmanlı dir omya îmza kerdiş. Yanî o ara 1920 de Sewr bi Osmanlı dir yena îmza kerdiş ama yanî Ankara de sen yo hukmat ho nîyen ro, yanî yo çî est uca. Sewr a dehwa ra di sare, yanî di sare virazîyê. Sareko Sewr qebul kerd, o sare çi ra vejîyo, werti ra vejîyo aslında. Yanî çîko, hukum ko yî dest ib, Hukum yin dest ra vejîya. Yanî wexto hukum yin dest ra vejîya, peyamî Lozan zaten bi xwu batal bî. Bi xwu batal bî. Yanî çunkî peyamî Sevr, pardon, mi va Lozan. Peyamî Sevr hukmatî Enqera dir nîyome îmza kerdiş. Ha, qebul kerdiş. A dawa ra, yanî Sevr, ji meselê Tirko ser, meselê Cumhuriyet ser ma bon tera se, Sevr zaten çiko o qede o bînate d omo kerdiş ama xeyrî çî yo, yanî çiko bîyer qebul kerdiş huquqî qe dewletê yin, huquqî nîyo, yî von ki von, o arid von zaten von Osmanlı paytext yin bin îşxal Îngilîzo do. Yanî paytext o bin îşxal do. Paytext wextî bin îşxal do, yo peyam ki şima virazî, o peyam bi îrade nîyo. Bi îrade nîyo, a dahwa ra nîyen qebul kerdiş. Yanî Sevr ser ena eşkeno vaj. Belê, yanî ma zanê hîrê madde estî Sevr de, yanî kurdan alaqadar kenî. Yanî înan de yew hette, yanî yew vano kurd yo ser eşkenî, yanî sey otonom xwu îdare bikirî, yew ser ra pey eger îspat bikirî ku xwu eşkenî îdare bikirî û referandum bibo, eşkenî dewletê xwu zî awan bikirî. Ama seke tu va, Sevr, yanî nîna tatbîq kerdiş, yanî bê tesîr manena, yo tesîrê Sevr mixabin nêmaneno. Pekî, yanî Lozan de çi yeno munaqaşa kerdiş esas? O hetê kurdan ra manayê Lozan çi yo? Înternetê mi rine bine çi bî, mi veng tu nîşnawit. Newe ra vaj. Mi va, yanî Lozan de esas yanî çi yeno munaqaşa kerdiş? Yanî o hetî kurdan ra manayê Lozan çi yo? Yanî verco Lozan çine o ma bon. Mesela Lozan 1920, 1923 Temmuz, 24 Temmuz herhalde, yanlış ez nîbise. Belê. Ya en bînatid yanî hukmat Ankara, o ara yo hukmat est, xun çi kerd. Yanî ye qayîl ki dinya xwu bid qebulkerdiş, herûnê komîd, herûnê paytextê Osmanlı, Osmanlı yo. Yen tek ayê von, yanî tarîxi tek belge estî, tek von, yanî çi, Kemal Îngilîzo dir yo mutabaqat viraşt. Yanî şima destek bidê mi se, ez lingon xwu ser vinêr se, ez inyone, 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 inyone keno. Yanî bi raştî en zaf iz çi ser, yanî paytext Osmanlı ve sulale Osmanlı yo ser. Dahwa ra ma etya ra wextî bon tera, yen zonayîş ki, yanî 1920 ra hetona 23 Kemal yo çi dîyo, yo hazırlığı, dinya xwu bid qebulkerdiş, aye xwu zerre xwu dîya. Ama a yê qet ve asla îlon nîkerda. Mesela, yanî yoy tera dinya yo vaj ki en bînatid Kemal en qedira yo fikir beyan kerd, o qede yo tawa çin o. Mesela nutuq yê diz çin o. Nutuq yê diz çin o. Yanî nîvon. Ama bin dês ra yo hazırlığı xwu dîya û hetona şî Lozan. Hetona şî Lozan iz, yanî enay von, bütün dinya ra von, ena dewlet, dewletê ma Tirkon û Kirdo pîya wa. Yanî bînatê ma di yo gengeşî çin ya, ma qayîl ki xur pîya xu en welat pîya hukma îdare bik, biyar çi ser. Enay hetona ça dewom kên, hetona Lozan dewom kên. Mesela Lozanid bi belgeyon esto, mesela Îngilîz Înönü ra von Kird Çay. Ya von Kird Çay. O arid yo çî don ci, yo bînatî don çî peya. Înönü Kemal ra ken xeberdar, von tiya mesele Kirdo sêr, ma dir yo çî est, ma yo sıkıntı vînên, yo çî est. Ma seke Kemal pê mebuso, ay mebus kî u wext mek uca de, ay eşîr Kirdon kî tê diyalog yî est. Mesela seken, pê yin telgrafo şirawen Lozan. Telgrafo şirawen Lozan. Von kî von, yanî ma Înönü qebul kên nome xu ra zî. Yanî Înönü hi nome ma ra, hi nome Tirkon a. Mesela uca Kirdon ra çî zaf îtîraz ken. Zaf iz geren inay bixereb. Yusuf Ziya. Yusuf Ziya. Ne, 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 ne. Zaten Avrupa mendî, çi, Ermenî de tekilî çi esta, çi, yanî. Bedirxanon ra no Cemîl Paşazadeyon ra? Ne, ne, Bedirxanon ra nî. Neyse, nome ke mi vîr nîyo, vîr nîyo mi. Ez yî ra ef xu wazeno, nomeyî gere mi vîra nîşîya. A deqa dor dor şin merdim vîra. Mesela zaf geren inay raşon, ama nişken, ay, uca nişken. Zaten uca yanî eger Şerîf Paşa qest ken, o wext Şerîf Paşa zaf Şerîf Paşa. Şerîf Paşa. Şerîf Paşa zaf qayîl. Mesela geren ki Lozan id en vatiş Tirko berz erd. Yanî o qedera nîya, raşt nîya anayê. Ama nişken tabî, uca xu bid qebul kerdiş. Ki mesela bad Lozan zaf Şerîf Paşa ma hin nîvînên. Yanî xu don kiştin, zaf qariş, çîkî zaf nîben uca peys. Meselê Lozan ina wa, yanî Tirko dinya bi nomê xu Kirdona ama pê xu. Yanî pê Kirdon ve pê xu çik do qebul kerdiş, o qebul kerdişa pê zaten dinya yin qebul kerd, wexta dinya şima qebul kerd, uca pê dest ling şima verdîyen ra, zaten wexta dest ling yin verdîyen ra, uca pê zaten dest kerd qatlîamo Kurdistan. Yanî Lozan maneyî Kirdo ser nawa. Belê. Yanî tabî çi zaf, mamosta Îsmaîl Beşîkçî zaf vano, seg ma zanê yanî çepgirî Tirkan jî tede, yanî heme heme Tirk, entelektuelî Tirkan vanî îşte Sewr emperyalîst yo pîyameyîş o, îşte Lozan Sewr ra zaf zaf îşte verd, yanî hol yo pîyameyîş o. Lozan de îşte yo dewleta netewî ameya qebulkerdiş. Ma yanî serxwebûnê xwu, ma xoserbîyayîşê Tirkîye amo qebulkerdiş. Lakin wextko ma sey, yanî raşta sey însan buen, yanî Sewr de qe nêbe ay miletî ke uca cuyayne, o erd de cuyayne, erd xwu ser cuyayne, heq huquq înîn, yanî yo qismen ame qebulkerdiş. Eger tam sey zerrê ma nêbiz, qismen ame qebulkerdiş. Ha, Lozan de, yanî ew miletê bîn ke teberî Tirkan de, a coğrafya de cuyênî, enî, yanî ame, qet name înan, yanî nêamo qebulkerdiş. Sey netew, sey milet nêame qebulkerdiş. Erd înan nêamo qebulkerdiş. Yanî no rid ra Lozan, yanî Sewr ra zaf zaf tepîya yanî. Ya bi raştî Lozan qey Kirdo yo xaptiş. Yanî bi raştî he dinya, yanî qey meselê Kirdo sê ti wextî butera, he dinya omya xapnayîş, hiz Kird ome xapnayîş. Yanî ti von kî ez nomê Seyîdxon û Yusuf pîya ra honê etya, ama siba ti wirzên wi ti von kî Yusuf Ziya çin o. Yanî mi, tabî mi cuwa ver va tabî yanî wextko ti bi xwu binate de çinye bî, yewna namê tu ra qise bikero, o her wext eşken tu înkar bikero. Yanî problem, Ve gird, yanî Lozan de Kurd sê xwu, sê özne çinî, yanî yo rêxistinê Kurdan a bi quwet Lozan de çinî ya, yanî Kurd dahîl nî. Yanî sego tu va, yanî Tirk verba Kurdan iz qisey kên, elbette kî. Yanî, Seyîd Xan, kek Seyîd Xan, eke etya mesele Kirdo ser wextê ma bon tera, mi vernî diz va, Kird, eşîr Kirdo, pîl Kirdo, Kemal dir zaten qayîl nîyo têkilî virazî. Yanî vercû ra tê nîviraşt. Evet. Hemo zaf, zaf tere emîn nî, yî, yanî yin, çim yin ho paytaxt o. Yanî yî meselê xwu serraşkerdiş sêr, yî çim yin ho paytaxt o. Yî von ma paytaxt dir ina mesela hal kên. Mesela o are ma bon mi ina mesele ra, mesela Şêx Mahmud Berzencî bîzatî qarşî Îngilîzo wextî Silêmanîye kî zaten wext paytaxt, bağlı paytaxt ya, o demo çin nîyo uca, sinir iz belû nîyo zaten. Mesela yanî qarşî Îngilîzo paştê gue kî xwu het, paştê paytaxt ke. Ha, mesela a dehwa ra zaf Mustafa Kemal muhîm nîyo yînir. Kirdo zaf Mustafa Kemal muhîm nîyo. Hetona bad Lozan. Yanî her ne kadar yo hukmat Ankara est, yo meclis est, ama Kird hêne çim Kirdo ho paytaxt sêr o. Evet. Devam. Okey. Yanî ma wazên îta de tabî behsê yanî Musul iz bikir. Çunkî yanî ma verco nay vacî, yanî Kurd vanî îşte Kurdistan Lozan de amo çar parçe, bu çar parçe amo çar parçe kerdiş, ama o zî tabî rast nîyo. Kurdistan hê verda di parçe xwu ra. Lozan de bu hîrê parçe. Yanî o wext zanî yanî hetî Iraq û hetî Sûrîye zî Osmanlîyan dest bi, binî hukmî Osmanlîyan de bi. Lozan de bu hêna, yanî bu hîrê parçe. Nayê tabî ina zî dinya qebul kerda. Lakin pero bîn ra meselay Musul esta. Meselay Musul krîtîk a. Wazên nay ser ez çend qalan vaj, yanî meselay Musul çi ya? Yanî uca wext ma bon ina mesela, uca yonê çi est. 1920 id bînatê Fransizon û hukmat Ankara, Ankara Antlaşması diye yo çi est. Ha. Uca zaten sinir Sûrîye xet Tîron o. Xet Tîron yen qebulkerdiş sinir Sûrîye olarak. A dehwa ra mesela Kurdistan ma von bin xet, sêr xet. Evet. Bin xet, sêr xet, uca ra yen aslında. Yanî mesele Fransız o, hukmat Ankara zaten Sûrîye, sinir Sûrîye wext zi pê xet Tîron do qebulkerdiş, omo qebulkerdiş bînatê yin id, Kird, ay Sûrîye zaten uca bî yo parçe. Uca pîya kerdo xwu ra. Ha, uca yo parçe virazîyo. Ver Lozan uca yo parçe virazîyo. Ha. O, zaten Lozan iz, bad Lozan, Lozan iz zaten mesele Sûrî, Musul yena qizkerdiş tabii ki. Yanî Îngilîz o aslında qayîl nî Kirdo zaf teslîm yin bikerî. Ama Îngilîz bi çira zaf iz xwu tî nîşon, mesele Şêx Mehmud Berzencî sêr xwu zaf tî nîşon. Yanî Iraq id, sinir Iraq sêr ay Kird zê ucay, yanî qarşî Îngilîzo vejên, von şima tîyan gere tîyan nîbîyê. A dehwa ra mesele Musul yanî yena qizkerdiş ama ca ci nîgirên. Yanî Lozan id mesele Musul hal nîbî aslında. Omya qizkerdiş, çî kerda, sinir iz heta omo qizkerdiş. Uca pê tabî yo çî, yanî uluslararası von yo komîsyon. O komîsyon omo sinir no ru. O sinir uca ra, yanî mesele Musul uca. Musul sêr wext ma qal bik, Kirdon Başûr, Kird Başûr kuên devre îtya. Kird Başûr kuên devre, Kird Başûr mesela, yanî Babon ra ma bîyer, Çîla ma bîye, Süleymaniye ra ma bîye, ondan sonra Çîla ma bîye, Barzancî ra ma bîye, zaten yî, yanî se serrî ke ver zaten wirişt wo hê pay ser, yanî ze, çi Bedirxanê yin, yanî çi yin, beglik û wext ze Osmanlı, gero merkezî yo hukmat, çi tesîs biker, û wext ra zaten pay ra bî. O, yanî qenaet mi, Kemalî zaf zaten qayîl nîv meselê Musul sêr vinêrê. Çunkî, yanî tu ke vaya, tu va, 1900, çi, Göçmen İdaresi. Evet. Yanî Osmanlı o wext nav ro, ayno zaten yanî yo çîv alanı yo xebat kerdin. Kird çê zaf dijwar veya çî sêr mesele xo sêr vinên. Mesela Kird Başûr, qenaet xo ez vono. Yanî in yo qenaet ez vono. Kemal, o dewletê Kemal zaten zaf iz qayîl nîv, Musul, Kerkük û dormale ay Kird uje, zaf en taref kuê. Wa o taref bimonê, wa elaqe tera bivir. Binê çîz bibi aslında. Yonê çî tîya est, mesela, yanî wendiş uca daha zaf ib zê etîye. Yanî pê dinya hesîyayîş û, yanî bin Başûr, tarîf Başûr ser Musul, Kerkük û wext ez 1920 de bas keno. Wext, yanî yin daha çî, zê ma, binêne ay yin daha hîşê yin bî. A dehwa ra Kemal zaf iz qayîl nî. A dehwa ra mesele Musul Lozanı de qedena guret sürümceme bacos o kadar bin dêsa guret hal kerd qena şî. Yanî sego yanî, semedê ku, ma vacî vînayê tu, zixm kirî, ti zanî meclîs de, yanî esas Kurd, yanî Yusuf Ziya, yanî esas îta de vecîya werte, yanî Kurd, verba DAIŞ Musul vecîyayê. Yanî Kurdan, parlamenterê nanî Kurdan meclîs de qisey kerdo, Yusuf Ziya û çend kesanê bînan vato şima sinî, Musul donî, yanî Îngilîzan şima sinî Musul uca de verdênê, şima yanî Kurdistan kenî parçe, wina yanî raşta Kemalîstan niwaşto Musul yanî o mintiqa zî, dahîlî cumhurîyet bi, o wext yanî quwetî Kurdan, beno zîyed, nufusî Kurdan beno zîyed. O sego tu va o Kurdî o per zî ona zaf girêdayî, Kemalîstan nîyê yanî. Zaf alaqayî bi pît binatên û Kemalîstan de çinî o, semedê, heq huqûqê xwu cuwa ver sare wedarto. Tabî nê pîyer, faktorî tayê tarîxçî Kurdan ne Tirkan vanê, yanî yo pero bîn ra zî, yanî Kemalîstan, rişwet giroto Îngilîzan ra. Yanî şî, mesela petrol esta, perê petrol estî, heta semedê petrola cuwa pê, perê girotî. Yanî îşte heq huqûqê Musul ra, ê petrol ra, yanî vîyertî tabî. Çîyo bîn iz, sego tu vernî iz va esas yanî, Kemalîst, hukmat Ankara semedê ko sey meşrû bêrê qebulkerdiş, yanî tawîz iz day, yanî bi zanaya wina tawîz iz day. Çunkî nir muhîm bo, yanî sey meşrû yo hukûmet, bêrê qebulkerdiş hetê dinya ra. Ya inay ez eşkeno vaj, mesela Yusuf Ziya, tabî mesele pencerê Kirdon ra onîyên tera. Evet. Ama Kemalîst pencerê Kirdon ra, ena pencere ra nîonîyên tera, Tabî. Ya pencere bîn ra onîyên tera. Yanî senî ke tu va, mesela Musul, Kerkük, Lozan id hal bibi ve bin cumhuriyet, erd cumhuriyet id bimendin, yanî zaten Kird nüfus olarak zaten, bên zîyed. Ayız qebul kerdin, yanî bi tarîx xud ayız cir yo gengeşî. Yanî Kemal o Cumhuriyet qayîl ki mesele Kirdo onqe ra qut bike. Uca yanî Kird parçe bi, wexto bî parçe, tabî muhatab yin ben yone dewlet. Wexto ben yone dewlet, uca yone çî virazîyen. A dahwa ra o qedra onê mesele ra. Qenaet xo ez vono tabî. Belê. Ti mi ra vaj yo belge tu esta, belge mi çin a, ama wendiş mi en qedra. Belê. Yanî esas tabî meselay Şêx Mehmud Berzencî ser o, yanî merdim gereke yo bername virazo. Ay ma nişkên îştan munaqaşa bikerê. O Lozana pey Kurdistan de se bi, o zî, yanî o zî yuna yo program de, bername de ganî biyero, yanî munaqaşa kerdiş. Ama bi munasebetî dardkerdişî Şêx Seîd û embazûnî înan a tu wazenî eger çend qalan vajî, kerem ke ma bername qednenî. Homa rehmê xo pîlon ma ker, Homa rehmê xo şexon ma ker, Homa rehmê xo seyîdon ma ker. Homa rehmê xo aynê ki zê qey meselê Kirdo con xo do, kom ben wa bib, Homa rehmê xo ayno ker. Tabî meselê Şêx Seîd meselêka giron a. Wexto meselê Şêx Seîd bîyer qiskerdiş, tabî tede gere ma basî çi bike, Yusuf Ziya bike, basî Xalid Cibrîl biker, Azadî Cemîyetî biker. Yanî en heme estî. Wexto Musa, tabî ma bas Lozan kenî, mesela 1923, 1924 konun verîn id Yusuf Ziya Beg û Cibranli Xalid Beg yên guretiş mesela. Guretiş îna pê mesela Şêx Seîd sêr manena. A dahwa ra Şêx Seîd yanî yo dînî lîder, eskerî, sîyasî yo çîyî aslında çin yo yanî, normalde çin yo. Ama mecburîyet ra hi dînî, hi sîyasî, hi eskerî lîdertî gureta xo dest. Tabî sarı do wera, sarı wextî da wera, özellikle mîyon Kirdon ma, yanî mîyon Kirdon qebul iz dî, Kirdon tê xeylêk iz mucadele kerd. Ama Diyarbekir id mesela bin xeyt ma ke va ya, yanî 1920 id Fransizon û hukmat Ankara uca di yo sinir viraşt. Mesela hukmat Ankara rine Fransizon a îzin guret, uca ra esker şirawit Diyarbekir ser, Mardin, cehdê Mardin ser ra. Tabî Şêx Seîd û hevalon xo nişkê, yanî o sar weredayîş yin qut bi uca. Gere a, tabî, yanî munaqeşe virazîya bînatê yin id ma sek, ma senîk. Nîhayetinde nîyet yin şêrê teber, xo quwet, yo quwet xo dest kerê, tepîya agêrê. Pirt Abdurrahman Paşa diyen piştiş. Roja Pirt Abdurrahman Paşa diyen piştiş, depiştiş, Yusuf Ziya Beg û Cibranli Xalid Beg hepisxane Bitlîsî di yên îdam kerdiş. Yanî ena çiko ecayîb, mesela çi aşmê konun verîn id gurêt bin çim, bin çimo, bin kerd heps. Ama hetona Nîson, 29, 26 Nîson qarîş nîbî mesela. Yanî çi nîkerd, roja Şêx Seîd omo depiştiş, a roj, tek von a roja ver o, yanî yo roj uca o ver o, uca yin ome îdam kerdiş. Tabî Şêx Seîd dest lingî ome girdayîş îtya. O pa hevalon, tek hevalon yi uca pişti, tek heval yi, hevalon yi, yi bîzatî şî Diyarbekir teslîm bî, vat wextî, yanî Şêx omo guretiş se ma tiya vine ma se bên pê, yanî ma se kên kî. A dahwa ra mesele Şêx Seîd tabî özel yo mesele wa. Tabî hi dînî motîf tede est, hi Kurdîstanî motîf tede est. A dahwa ina mesele wextî ma sêr qal biker, gere ma Kurd tarafon ez bon tera. Yanî hi millî netewî ra ma bon tera, hiz taraf oldatî ra ma bon tera. Şêx Seîd qayîl ib ya yo dewletê kirdona oldarî bib. Yanî he netewî he oldarî sêr ib. A dehwa ra tabî, yanî wext zi Diyarbekir id yen, gên bin çimo, bin dêst, hepsxonê Diyarbekir id wext zi îfadeyî gên, tabî tek ço von ez nî wertid vîyo, ez nî sarid vîyo, nî peynîd vîyo, ez wertid vîyo. Yanî ina maneyî zaten in gurî bar mi, mi bar guretib xwu ser qedêk ra. A dehwa ra ez vano Homa rehmê xwu pê ker, cê yin cenet ib. Zaten mezel yin iz hemo iz belû nî. Yin ra tek mezel Şêx Şemsedîn bad ponc serro bacone, çi qeder binatê yin û Kemalîston veya milletvekîlo Diyarbekir sêr çi qeder yo çî viraşt ki wu mesela uca ra vet berd Ferqîn id defin kerd. Ay bîn zaten mezel yin iz belû nî. Belê dewlet qestî, yanî mezelon înan belê nîkena ku Kurd yanî nêşêrî, nizanî pîlî înan hay kamca dî. Na pa cuwa pê Kurd, zaf Kurd bîn, ê Seyîd Riza zî belê nîyo. Heta ê Seîd Nursî yanî bîle belê nîyo, çî nê mezelî. Belê temaşekerdoyê erzîyayî ma amê peynî no bernameyê xwu zî. Ez wazena bi kilmkî, yanî nayê vacî. Ma, yanî Mustafa Kemal û embazî ey, ê ku xwu ra vûnî Kuwayê Millîyecî, yanî zafên xwu endamê Îttîhat Terakî yê. Yanî zafên mektebê Îttîhat Terakî ra yenî. Lakin yanî zaf pragmatîstî, kuenî her reng, yo mudet, yanî Kazim Karabekir ki yanî her kes sey muhafazakar yo însan zano, nuşteyanê înan de yo mudet pesnê Bolşevîkan dano. Yanî min yo xebatê doktora esta, alaqayê Bolşevîkan û Kuwayê Millîyan, Millîcîyan ser o. Qismekê înî zafî yo mudet xwu sey Bolşevîk nîşan danê. Çunkî a wext binatê îno Bolşevîkan, yanî baş o, wazenê Bolşevîkan ra yardim, yanî bigêrê. Yo qismê yin ya da zafê yin, yanî zaf cayîd, yanî xwu sey dîndar nîşan danê, vûnî ma xelîfe xelisnenî. Yanî cîya cîya, yanî Kurdan ra mesaj danî Kurdan, sego ma va yanî no çî de bername de, wazenî kî Kurdan a yanî holi binatê înan, lakin sere ra, semedê ku mektebê Îttîhat Terakî ra yenî, sere ra sarê înan de yanî awankerdiş yo netew dewlet esto. Yanî cuwa pê, texmîn mi gore, yanî ya da wendişî mi gore, no fikir cuwa pê nivêcîyawo. Yanî sere ra wazenê yo netew dewleta Tirkan nê erd ser o awan bikerî. Xwu Balkan, Şîî, Ereb, yanî qerfîyayî, tenê no coğrafya mendo, no coğrafya de zî, yanî quweto tor gird, yanî Kurdî. Helbet wextgo hay herb de, wextgo hay tengunê de, raste rast nuwa nişkinê Kurdan rê duşmenetî bikirî. Esas kenî zî, yanî esas huma 1920 de Qoçgirî de Kurdan qir kenî. Yanî huma 1900, yanî tayê vanê, îşte Kemalîstan, Mustafa Kemal, embaz înan waşto meseleyê Kurdan hal bikerî. Yanî însaf 1920 de, vanê Kurdî Koçgirî yo Dêrsim û ê yên pîya het Kurdî Koçgirî vanê, yanî Îttîhat, hukmatî Îstanbul otonomî, yanî daya ma ya da otonomî wazeno bido ma. Şima se vanî? Yanî Qoçgirî de Kurdan qir kenî, ordu şawînî çî Kurdan ser o. Yanî wazena naye vajî ke sere ra no sarê înan de bi, waştenê yo netew dewletî Tirkan amade bikirî û no erd de bê Tirkan kam esto, o zî gereka, yanî hêdî hêdî biamenî çînekerdiş, hêdî hêdî binate ra biamenî wedartiş. No wedartiş şart nîyo fîzîkî bo. Fîzîkî nişkayê Kurdan binate ra wedarî, la waşto bi asîmîle Kurdan binate ra wedarî. Belê, kekê qala xo ya peyên vac ma bername qedînenî. Ez, tabî şima ca da ma, ma ena mesela ser çî xo ard zon ser. Ay ke ma gueştarî ma kerda ez selam keno. Şima rê hurmetkar o. Şewê şima biman weş. Belê temaşakerdoyê erciyayî, ez embazanê teknîk rê zaf zaf spas kena. Embazanê ke sey her wext bi komentaranê xo destek da ma, înan rê spas kena. Şima temaşakerdoxan rê spas kena, şima wext xo abirna, ma goşdarî kerd. Bimanên weşîye de heta bernameyê bîn, şandî şima weş bo.